Halo, saya Sujimura Mizuki. Dan ini adalah kaya-kaya saya. Selamat datang kembali di podcast Litaku yang terbaru. Dan hari ini saya mendapatkan tamu spesial. Kalau biasanya kita kalau biasa kita mengundang tamu-tamu dari komunitas, habis itu dari pecinta komik. Dan hari ini ada tamu spesial langsung datang dari Jepang, seorang penulis novel yang novelnya bestseller di Indonesia yang berjudul Kastel Terpencil di Dalam Cermin, dan ini dia Mizuki Sujimura. Mizuki Sujimura Sensei sendiri ini merupakan seorang penulis novel Asian Lit yang karya-karyanya sudah banyak terbit di Indonesia juga, dan dua karyanya terbit di Gramedia, ada di penerbit MNC Clover, dan ada yang berjudul Kastel Terpencil di Dalam Cermin dan juga A School Frozen in Time, di mana Kastel Terpencil di Dalam Cermin ini udah cetak ulang beberapa kali dan hadir versi terbarunya edisi koleksi Sensei hadir ke Indonesia gitu. Dan hari ini kita nggak akan banyak ngobrolin soal bukunya, kita nggak akan banyak membedah soal bukunya, tapi kita akan mengenal Sensei lebih dalam lagi. Bagaimana Sensei, bagaimana proses menulisnya, seperti apa Sensei orangnya. Dan kita langsung masuk ke pertanyaan yang pertama. Oke, San ya. Pertanyaan yang pertama, apakah Sensei tipe penulis yang suka menulis di tempat yang sunyi atau justru suka menulis di tempat yang ramai seperti kafe? 自分の家で書くことが多いんですけど、完全に静かというよりは常に何か音楽を聴いています。Keren. Oke, lalu jenis minuman apa yang suka menemani Sensei? Apa Sensei suka kopi, teh, atau mungkin minuman lainnya? コーヒーが大好きで、インドネシアに来てからもう各地のコーヒーがすべて美味しいので、いっぱい持って帰って日本でも飲もうと思っています。 Wah, mantap. Oke. Baik, Sensei, menurut Sensei, apa peran buku dalam membantu seseorang bisa memahami perasaannya sendiri? 本の世界はその人が読むときに自分がその時どんな気持ちでどういうことを読みたいのかというのがすごく反映される、読むことでその人を映す鏡のような存在になると思っています。Menurut Sensei, di era media sosial sekarang dan video pendek, apakah membaca novel masih penting dan kenapa? はい、短い動画もすごく魅力的なんですけど、小説のいいところは長くすぐに結論が出ないところだと思っています。結論が最後まで読んでいくことで出たり、あと読み終わった後しばらく分からなくてもその中で自分にとって分からないからこそ残り続けて、何年も後になってその感情が分かる時が急に来るっていう、誰かからの長い手紙をもらうような気持ちで読んでもらえたら嬉しいなと思っています。Oke. Selanjutnya, dari mana biasanya Sensei membuat cerita? Apakah dari pengalaman pribadi atau observasi atau dari imajinasi? その作品ごとに違うんですけど、自分の体験からの場合でも全く同じことを書くっていうことはほとんどありません。自分が含むこの社会の中が今こういう雰囲気だとか、こういうニュースが多くなってきたという現実を見ていると、すでに起こった事件を書くのではなくて、明日この空気の中で起こるかもしれないこと、起こったらいいなとみんなが思っているかもしれないことっていう空気を捕まえて書くようにしています。 Baik, lanjutnya. Karakter seperti apa yang paling sulit untuk dibuat menurut Sensei? そうですね、やっぱり現実にいても気持ちがわからない人っていると思うんです。自分とは考え方が違うなっていう人を書くのが昔は難しかったんですけど、今は逆にその人の目に見えているものっていうことが知りたいからということで、その人を気持ちがわかる人とわからない人がいたら、今はそのわからない人を主人公に
選ぶことがすごく多くなってきました。Sugoi, keren sugoi. ありがとうございます。 Keren. Oke, baik. Ini pertanyaannya untuk pembaca nih Sensei. Jika Sensei bisa merekomendasikan satu bacaan untuk pembaca, kira-kira judulnya apa? Boleh dari karyanya, dari yang luar juga nggak apa-apa. ああ、私の小説だと日本の読者の中でも一番年代を選ばないで読んでもらえているのがこの鏡の古城です。なので最初の一冊に選んでもらえたらとても嬉しいです。 Kastel. Kalau di luar karya Sensei ada nggak yang mau direkomendasiin? はい、漫画をまず一うつえ伊藤潤二先うえ生伊藤潤二先生がこっちでもすごくインドネシアの書店にたくさん並んでいて、それを見て同じものを面白いって思う気持ちをみんなインドネシアのみんなも持ってるんだなと思ってとても嬉しかったです。なので伊藤潤二先生のホラー漫画読んでもらえたら嬉しいです。Itu Jun Sensei. うんうん Oke, baik. Kira-kira Sensei, kalau Sensei sekarang bukan seorang penulis, kira-kira profesi apa yang mungkin Sensei sedang jalani? 私は実は日本では小説家になる前学校の先生になる勉強をしていました。なので小説家になっていなかったらきっと学校の先生になっていたかもしれないなと思います。 Guru. Wah, cool. 嬉しい。 Cool teacher. Oke, selanjutnya. Ini agak sedikit panjang ya Mekesan ya. Jika hidupnya Sensei sedang ada di dalam sebuah novel, kira-kira bab apa yang sedang Sensei jalani sekarang dan bisa diceritakan sedikit tidak? 全部で5章あるうちの3章。 Boleh diceritakan sedikit nggak? なんでなんだろう。でも今ちょうど子供と大人の真ん中にいるなっていう気持ちが強いので、ちょうど真ん中って思っているのかなと思います。Oke. Baik. Sekarang pesan untuk pembaca di Indonesia. Ada pesan yang ingin Sensei sampaikan untuk pembaca di Indonesia yang sedang jatuh cinta dengan buku? 本はその本を読むと一番魅力的なのは他人の人生が自分の人生になるということだと思います。私の本の主人公たちを一冊読んでもらうともうそれはあなたの友達になってもらうことと同じだと思っているので、本をたくさん読むと自分の遠く離れた人とでもたくさん友達になれるので、みんな本を読んでほしいなと思います。Oke. Dan terus, kalau sekarang pesan untuk yang ingin mencoba menulis, kira-kira untuk anak muda di Indonesia, Sensei yang ingin menulis tapi tidak percaya diri, ada nasihat nggak? Satu nasihat yang ingin disampaikan? はい、かっこよく書こうとしないで自分が一番書きたいと思う自分の言葉でまず書いてみてください。本屋さんに並んでる小説全部かっこいい難しい言葉が並んでいるように見えるんですけど、読んでくれている人はあなたと同じあなたの言葉を待っている人たちだと思ってもらえたらうまく書けるんじゃないかなと思います。 Jika ada yang bisa menyampaikan satu kalimat tentang pentingnya membaca, kira-kira apa menurut Sensei? 読むということ。読むということ。人生の旅、人生を旅するのと同じようにあなたの世界を広げてくれるものだと思います。 Dari @_Ellen_Melon05. Thank you pertanyaannya. Pertanyaannya adalah bagaimana proses Sensei membangun tokoh Kokoro?
私も心のことがわからなかったので、書きながら心を理解していくところがありました。自分に自信がないけれども、自分の思いはきちんと持っていて、その子が自分の言葉で話し出せる、自分のため以上に友達のために一歩踏み出せるところまでを、描くのに、どんな子がいいのかなと思っていたら、自然と心に思い浮かんできたキャラクターが心です。Ah, cool. Oke, sekarang kita mau ajarkan Sensei bahasa Indonesia ya. Oke. Yang pertama kita akan ajarin Sensei untuk ngomong Indonesia mantap. Oke. Indonesia mantap. Asik. Ya, kita akan stop baca buku bajakan ya teman-teman. Ya, ini pesan dari Sensei ya. Jangan baca buku bajakan. Jangan baca buku bajakan ya. Oke. Aku cinta kamu. Oke, keren. Sekarang ini pas sekarang nih. Jadi Sensei kita mau ajak berkenalan diri tapi pakai bahasa Indonesia. Kurang lebih teksnya seperti itu. Halo, saya Sujimura Mizuki. Dan ini adalah kaya-kaya saya. Yeay. Oke Sensei, arigato gozaimashita. Thank you for coming here. Dan itu adalah Mizuki Sujimura. Thank you semuanya.